Нӕ республикӕйы дзюдойы федераци ивгъуыд азӕн скодта хатдзӕгтӕ. Цӕгатирыстойнаг дзюдоисттӕн аз рауад цымыдисаг ӕмӕ ӕнтыстджын. Спортсментӕ архайдтой алы къӕпхӕнты ерысты. Се хсӕн ис уӕлахиздзаутӕ дӕр. Ныр дӕр улӕфынмӕ рӕстӕг нӕй. Февралы райдайдзӕн дзюдойы ног сезон. Цы бантыст нӕ богӕлттӕн 2008 азы, уый базыдта Брытъиаты Феликс. Уӕндонӕй куы архайай ӕмӕ дӕ техникон архайд тыхджын куы уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ ныхмӕлӕууӕджы абырсай. Челдыты Светланӕ дзюдойы йӕхи фӕлвары аст азы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр фыдӕбон кӕнгӕйӕ ис стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ райсын. Ӕрӕджы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты сси фыццаг. Ӕнцон мын кӕцӕй уыд, мӕ ныхмӕлӕууӕг уыд тыхджын, фӕлӕ йыл техникӕйы руаджы фӕуӕлахиз дӕн. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой лӕппутӕ дӕр, рамбылдтой алыгъуызон майдантӕ. Цӕгатирыстойнаг дзюдоисттӕй фидар къахдзӕфтӕ уӕлахизтӕм чи кӕны, уыдонӕй иу у Тасойты Инал. 2008 азы Европӕйы чемпионаты рамбылдта сызгъӕрин майдан, дунейы ерысты Азербайджаны та бацахста ӕртыккаг бынат. Ацы азӕй рахъаст кӕнын мӕ бон нӕу, хорз аз рауад. Цалдӕр чемпионаты мӕ арӕхстдзинад равдыстон. Уӕдӕ дунейы чемпионаты дӕр архайдтон. Хӕцыдтӕн азербайджайнаг ӕмӕ немыцагимӕ. Дыууӕйыл дӕр фӕуӕлахиз дӕн. Немыцагимӕ тох дӕр хорз бахъуыды кодтон. Владимир Путин куыд ӕмдзӕгъд кодта, уый федтон, ӕмӕ мын ӕхсызгон уыд. Дзюдойы федерацийы сӕйраг тренер Бекуызарты Алик куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕззау уӕзы командӕйы кӕддӕриддӕр уыд курдиатджын спортсментӕ. 2008 аз дӕр та уымӕн ногӕй ӕвдисӕн. Цӕгатирыстойнаг дзюдоисттӕ та ногӕй уыцы уӕзы фесгуыхтысты. Хӕцыдысты рейтингы, куыд цыдысты Олимпийский рейтинг афтӕ хӕсдзысты ӕмӕ мир дӕр, Европӕйы дӕр Аслан хӕцыдис, бронзовый медаль райста Аслан Лапинагов. Инал Тасоев миры ӕртыккаг сси командӕйы. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи Италимӕ цӕттӕ кӕнынц. Ног азы фӕстӕ уым ног тыхтимӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты дарддӕр ерыстӕм. Ног азы дыккӕгӕм январь тӕхӕм Италимӕ. Уым уыдзыстӕм цыппар боны. Уый фӕстӕ та Австримӕ. Уым къуыри кӕндзыстӕм тренировкӕ. Уырдыгӕй та цалдӕр бонмӕ хӕдзармӕ. Уый фӕстӕ Грознамӕ. Уым сбӕрӕг кӕндзыстӕм, чи цавӕр турниры архайдзӕн, уый. Дзюдойы секциты фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ацы спорты хуыз республикӕйы рӕзы, уӕдӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй дӕр зӕрдӕ райы. Нӕ спортсменты хӕрзиуджыты голладжы 2018 азы фӕзынд дыууын дыууӕ майданы. Уыдонӕй дӕс сызгъӕрин, ӕхсӕз ӕвзист ӕмӕ ӕхсӕз та бронзӕ. 2019 азы Японийы ацӕудзысты дунеон ерыстӕ. Нӕ богӕлттӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног уӕлахизтӕм. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.